Lero panyansa voice box mkulu wina akunena kuti anzathu ochikonda chipani cha Malawi Congress Party MCP Munakhala Kaye musalankhule zambiri zokhudzana ndi mavuto amene amalawi akukumana nawo chifukwa kuti inuyo mavuto amene tikuona panowa zambiri zidayamba mu nthawi yanu pansi pa utsogoleri wa Dr. Smakathe chakwera. Ndikhale modzi pano panyansa voice box tivoti mkulu ameneyu akuti bwanji pankhani imeneyi ndipakamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyansa voice box. Nimafuna timvane bwinobwino, timvetsetsane bwinobwino. Ngati pali anthu amene sakuyenera kuyankhula kena kalikonse kokhudzana ndi dzikoli da MCP afisi. You don't have to say anything. You just have to keep quiet. Inu ndi amene mwaononga dziko lino, ndipo ndinu chipani choyipa kwambiri cha nkhanza dark party. Munapanga mgwirizano ndi anzanu, tiyendetseni boma. Munagwirizana nawo ena nonse munali mugwirizano umene wadzipani nonse kupatuka DPP ndi UDF amene anayima anthu awiri. What did you do? Munayamba kuapha anzanu aja kamba kwachotsa mchipani inu nkulipanga boma chokhala MCP ndi kudziyipitsira mbiri. Ndifuna ndikuwuzeni chinthu ichi mulungu salakwitsa. Kuteroko what was happening that time kunali kukupangani kuti anthu akuoneni who you really are. Manimvetsetsa bwinobwino kuteko inuyo ndi anthu otembeleledwa a MCP. Chipani cha MCP ndi cha full of blood, magazi. Manimvetsetsa bwinobwino mwina simukudziwa iyayi mizimu ya anthu amene munapha 1986 gulaji na gadama ndiye na otero idakutembererani ndipo simudzalamuliranso dziko lino mokomera Malawi. That is why ulamuliro wanu wakhala oopsa ndi ovuta kwambiri. Kulephera kupanga ziganizo, nothing that you did in this country. Tisanamizanepo zitukuko zonse zimene zamangidwa mboma la Chakwera. It was already signed by DPP, APM, and anyaka mamanga okha, China aid, Japan aid, okha mamanga okha. If it was good akupatseni new drama, achina Chakwera, mukanaba drama zichi. Toneni mwaba 3 trillion in just 4 months. Kwezo drama zose mwadani mwajamu. Right? Kuje kwa drama zimene mwaja inu zicha ndikoti ndichitu chomvetsa chisoni kwambiri. So mwanisi ya dziko linolo pa Mavuto lero boma kungosintha mwamba kumathimitsa magetsi simply because kulika system kanu. Let me tell you something. DPP it's a system. Simungasawera ndi DPP teko we are going to fire you all. Muchoka. Kwamba kumwenda ku Eskom has to leave. This week isate achoke ntchito ayimitsidwe. Ali ndi kakulu kake kumene kuku azibale aka Richard Chimwendo Panda. Mwayiona meneyo achina abale aka achina yozo ni owankaka. Ali kuti they must go. Osewa achoke madzi sangamambe kuvuta simply because boma la sintha. What is that? Izizi ndizofunika kuti ino a DPP amboma muonetsetse kuti anthu awasa kupangeni chibwana. Ene ndipo pakangopezeka kuti akuti ayaye munthu wachikhongolola cha Rubino wazuzidwa ndi MCP. That you must know. They did this kuti akuyipitsireni mbiri before. Kuti muyipitsidwe mbiri anthu adali nanu kukhosi. Aliwo amene amachita ndiwo abusa. Mone? Oti pange izi mpaka natulemba because he was so angry for power. Mwayiona imene? Somebody that cannot even campaign or even say a word ya encouragement kwa anthu kuti anditsapanga ichi chitu chakutheka. Lazarus Chakwera did absolutely nothing in this country. Mona palibe chimene Lazarus Chakwera anganeno anachipanga. Choti munthu nkuloza kuti ata Chakwera anapanga chichiti. Except kumasankha achina Violet Chakwera, achina Kayandanda azibale yake akutchali chichani mitundu kungodzadzanamo parliament ija amene state house ija kuiwononga ndijano amati akutuluka mu parliament mu state house akaonongera ku state house. So those people, do they really expect that they will come back? Masewera achani. So in your MCP, please just keep quiet. Alright? Musayankhule kena gali kusi, you are the ones who are manipulating zinthu dziko munomo. Ndinu amene mukuononga. Tujo sana. Mazona nduna zaboma zabere. Nduna zimene zitakufaini. Inu mai matanga. Andunaona za mining, kamphavu za magetsi, mafuta, ndizina zote
mfine uyu which can kwamba kumwenda, let him go. Tell him that, hey, my friend, time up. Leave. Kuota podi kutaka unike niko mekuna ali gospel kaza kumekwasia kukambia ukake kina kake mchako. Tell him to go. Everybody must leave. Ikaniko nizanu kuti mu zithu ziende. Mone? Musanyengerere munthu ya. It doesn't matter kuti atika ya munthu ya kuti chani kaya chani. Palibe zimenezo ayi. Mayone mene. Kulibe zimenezo. Inuyo ndinu boma. Panga ndizotitsa kumeri anthu. Awawa tere kuchifata adalephera, so they are trying kuti akusongonezeni. They don't know. You have been in government for so many times. Bingu wa mtalika, then bingu wa mtalika, Peter wa mtalika, then you are back again. Yeah? As a DPP. So, TNT kireni nchito. Awawa afisa MCP wa akunama. Nkhani ya mafuta. Inamba ndindani dziko muno kuti zisongonekere. Amatola zikulide, makuti akuba Richard Chimwendo Banda mangatenga ku Reserve Bank. Ndikumandani magulisa mwamwe. It was Richard Chimwendo Banda ndazi nzake. Lero la nyamadazi kwanja kama muchula. Suta zidandaula iya. It was him. Ndamina mapanga uchigawenga kwambiri ntsiko munomo Richard Chimwendo Banda. No? He doesn't even deserve to sit in parliament. The guy deserves to be in Maula. Mangen. And he's the guy that when you arrest him, don't give him even a bero. Mwandu wako ende sanga mangide akali kundende tatopa naye Richard Chimwendo Banda. Yeka secretary cheno, yeka bodyguard, advise, yeka vice president. Taona nimenanka mugwirira manganya uja. Kumangwira manganya uja, ngati kuti akwira mwana nzake, koma nzake ndi vice president. Richard Chimwendo Banda. Seze tozabu inoayi. So afine antuwa, let them all go. Ola yankhule kuti ya mukuchotsa anthu chito, yes, we are fixing this country. MCP will never bounce back again in dziko muno. Ndipo TNT nene nizona. MCP sinawene kuchisango. They have never won the election before. Mwayone mene. Anawi inachifacha Saulo Stadium. And the people were voting for Saulo Stadium. What did they do to Saulo Stadium? Only God knows. So tifufuze zinthu ngati zimenezo, tifufuze za Alan Witika, tifufuze za Chiwaya ku parliament, zonsezi tifufuze kuti Richard Chimwendo Banda adziwe kuti dziko limasitha samayerekedwe. Ndalama zonse waba Richard Chimwendo Banda ja, we need the money back to recover them. Ndalama zonse waba Lazarus Chakwera, we need to recover the money back. Zigwire ntchito ndziko munomo. It's not fair kumangatibera makobiri just like that. Anzanuwa angokulamulira dziko linolo, we can say just mwezi. School fees achotsa, chimangamba kugawa, fertilizer ndo yakuyamba kugawa in a week time. Kusonyeza kuti alinde welfare ya Malawi. Koma nyo kunamiza atubodza kumafika poti kulowa mmamizimu, ndikumabera ma 30,000 anthu ovuti ka MCP ndinu mulini sambi. Mabet? Ndinu amene anakutemberera niyodi anakutemberera ndi zona ndipo apitize kukutembererani. Musadzaloweso mboma ayi. Kaya mwatembesa. Iliyonse mutsabweraso chilima kulibe. Amana kuika ni boma uchi. Kulibe munaja mbewu. Simutsabweraso. Inu ndinu anthu oyipa kwambiri. So don't even say anything. Tukuchosani chito. We are going to fire you all. We are going to fix this country. And when we say we are going to fix this country, we mean we are going to fix our country. So that this country has to go many Malawi tukutani. Tikufunira. Mayiona mene oyo. So we are going to fix this country soon. Ndipo nduna azuzo kuti ziyambe sodzulu lomweno chiro teko pano zili mu office. Ma department osaboma nduna zimene mukuyang'anira inu zanyuwani. Fire ni wina aliyesa amene atakuonongere ni mbiri. Nchotse. Adzipita.